Croeso I Sŵntrack gyda Joe, podlediad am gyddoriaeth Gymraeg heddiw. O'r gigs mwyaf, yr artistiaid sy'n torri teir newydd, dyma dy gyfle I ddarganfod y tracia sy'n siap o Cymru. Fi ydi Joe, dysgwyr, cyflwynydd, ac yn hollol hooked ar gyddoriaeth Gymraeg. Ac bob wythnos, byddai'n sgwrsio gyda pobl sy'n gwneud y sîn yn clats. Gad I ni daro play, dyma Sŵntrack gyda Joe. Siamai a chroeso i'r bennod gyntaf Sŵntrack. Dwi'n mor hapus bod ni'n dechrau pod yma yn Abertawe. Y lle gorau I gerddoriaeth Gymraeg yn y ddinas yn Bunkhouse. So heddiw gyda fi mae Elen, fy ffrind a'n ysgrifennydd cymdeithasol gym eleni, a hefyd Iestyn, cerddor, cynhyrchydd ar ran o brosiectau fel ble a'r band gwerin cadog. Sut mae chi'ch dau? Da iawn, diolch. Diolch, sut ti? Alive. So, Iestyn, ti'n gwneud recordio ar rhyddhau ac Elen, ti'n mwynhau'r byd o gigs. Sut mae cerddoriaeth Gymraeg yn ffitio mewn i'ch bywydau chi? Wel I fi, mae gerddoriaeth Gymraeg yn rhan hanfodol o mywyd I o ran hunaniaeth Cymraeg fi. Nes I tyfu lan yn De Cymru yn ardalaethau Saesnegedd. Felly o'n i'n siarad Cymraeg yn yr ysgol, siarad Cymraeg adref gyda'r teulu, ond o'n I wastad eisiau fel cymdeithasu trwy'r Gymraeg, a byth yn gwybod fel sut, ond wedyn dath loads o gigs o gwmpas, fi wedi bod yn mynd I gigs, fi wedi bod yn gwrando ar loads o cerddoriaeth, yn y car yn gyrru yma, mae gen I cerddoriaeth Gymraeg, a mae jyst yn rhan mawr o fel hunaniaeth, a teimlo fel aelod o'r gymdeithas Cymru Cymraeg. Ie. Fi'n meddwl, yn wedi yn ddiweddar, mae loads mwy o gigs wedi pobl lan na, fel ti'n gweld pobl falle fydde ddim yn neud cymaint stwff yn Gymraeg, ti'n fas I ysgol falle yn neud stwff, neu fel yn gwybod am bandiau fel gwyliau a bwncath a candelas yn fwy na just fel calon lans I a sosban fach. Maen nhw actually nabod cneuon nhw's Gwynedd a hadwaith. Fi'n cytuno. Achos oedd e arfer bod fel yn ysgol, fel sebona fi. O'n i'n Sebona fi, full stop. O'n i'n cysau pan oedd fel pobl yn mynd rownd yr ysgol yn gofyn, beth yw'r hoff gan Cymraeg? A'r unig beth o'n dweud oedd sosban fach, yr anthem, neu calon lan. A ti eisiau fel, come on. Wel, I fod yn dig, fi ddim really wedi cael yn gwybod lot am y sîn Gymraeg, really, nes fel dachrau ysgol uwchradd. Oedd brawd fi really wedi cyflwyno fi I music Cymraeg. A fel rhywun sydd wedi tyfu lan mewn teulu Cymraeg, lle rhieni fi'n neud all kinds of stuff Cymraeg, a fi wedi kind of cael y cyfle na I fod rownd fel digwyddiadau Cymraeg ers blynydde, ond dim ond fel ar pwynt na, nath brawd fi mynd, fi fel mae gwilym oedd actually, oedd yn dangos can gwilym fi, pan oedd gwilym di ryddau, o'n I fel, mae'n clas! A wedyn, just o hwnna, wedi cael, mae'n kind of siwrne o kind of ffindo pa fath o music Cymraeg sy'n offi, a mae mwy o stwff yn cael ei wneud ydy yma sy'n creative. O'n I ddim yn sylweddoli faint o fel genres Cymraeg oedd na, fel o'n i'n meddwl ti'n gwybod, ti'n gyda'r cyneuon traddodiadol a stuff fel na, ond wrth I ti'n mynd fel ymhellach, mae lot o bobl wedi rhyddhau loads o cyneuon wahanol fel Alicia, dwi dweud, wedi rhyddhau fel reggae Cymraeg. Meddwl oedd turning point pan oedd Stage Todd rhyddhau'r fideo yma. Nath ei rhyddhau'r fideo, just a clip bach na round ar Instagram a ni fel, wow! Mwyn fel dim byd fel fi wedi gweld o blaen. Ond fel mae'n kind of nice torri mas o'r kind of beth oedd rock Cymraeg arfer bod. A bod e ddim yn y scene rock Cymraeg, rhag bod mae'n scene music Cymraeg, so, mae'n llawer o stuff wahanol. Ond nes I ddim really sylweddoli mae gerddoriaeth Gymraeg yn cool, like, because obviously nes I dysgu a nes I mynd I ysgol Saesneg, so fel cerddoriaeth Cymraeg, doedd e ddim rhan o fy mywyd tan fel, like... Beth oedd y gan Gymraeg nath neud I ti feddwl, mae cerddoriaeth Cymraeg yn really cool? Paid bod ofan. Achos dwi'n caru cerddoriaeth 80au anyways, so then nes I clywed I cyneuon Eden, and I was like, mae hwnna'n really cool. And then nes I mynd I gig, can't remember what it was, oedd un yn clwb I fod bach. I can't remember now. No, I don't even know. I can't even remember. Ond nes I gweld Mared, doedd hi ddim yn canu, but she was there. That's all I remember, apparently. Ond oedd really cool, and I remember thinking, okay, now dwi isio dysgu mwy am gyddoriaeth Cymraeg. And then I was like, oh my god, mae'n fel byd really secret a hidden, ond mae'n really cool. A mae jyst mwy o gigs yn dod lan, fel ti gyda, oedd arfer bod beth tafwyl a steddfod, a nawr
mae gigs yn popol lan ym mhob man, ti'n gallu mynd a cymdeithasu gyda ffrindiau. A hwnna sy'n amazing yw gweld faint mae'r gwyliau na'r gigs nawr i tyfu mor fawr, like, especially Tafel. Fel Tafel, mae'n massive. Mae Tafel yn dachrau mewn insane. Cefn Pub yn Gardydd, fi'n cofio mynd i'n fanna pan o'n ysgol gynradd. A wedyn nawr, mae'n tyfu mas o Castell Gardydd. A mae'n rhy fawr i'r un o prif ceau yn Gardydd, lle maen nhw'n gwneud fel Black Queer Festival. Mae all kinds o bobl o chwarae yna these days. Pan ti'n meddwl amdano fe, mae'r scale yn anhygoel. Wel, o'n i'n gweld Noah Khan fyna, so i gymharu Noah Khan a Tafel, mae'n just more amazing i weld fel y nifer o bobl sydd yn gallu dod i joio ein diwylliant hefyd. Fel, a mae ddim just yn eistedd lawr yn gwasanaeth yn canu. Cwmba ia. A nes i gweithio Tafel, a nes i cofio siarad gyda pobl, a dyn nhw ddim yn siarad Gymraeg, ond they were like, oh, mae hwnna'n really cool. And achos mae'n am ddim, mae pobl yn mynd, whereas fel, like, os maen nhw'n talu, they're like, oh, well, dwi ddim yn neud hwnna. Ond because it's fel, yn y canol y ddinas, am ddim, mae pobl yn mynd a dysgu am y diwylliant. Dwi'n meddwl mae hwnna'n really A wedyn, cool. ar ôl dysgu am hwnna, maen nhw'n dechrau talu, achos maen nhw fel, fi eisiau mynd nôl, a fi eisiau gwrando ar mwy o gerddoriaeth. Siarad am gigs, Elen, oes ti'n cofio dy gig Cymraeg gyntaf? Neu un fel memorable? Wel, mae gen i cwbl o atgofion o gigs Cymraeg. Ddim yr un gyntaf fi, sa'n gallu cofio'r un gyntaf. Fi'n cofio Tafwyl, o'n i fel 16 neu rhywbeth, bod yn y mosh pit, Dom a Lloyd. Oedd yn warthus. O'n i yn y mosh pit, yn y canol, ddim yn sylweddoli bod e'n mosh pit. O'n i jyst yn meddwl, Tafwyl, neis. Ar y llawr. Ar y llawr, mewn canol o plant y ddinas. O'n i fel... Ond o leia fydd y cerddoriaeth yn dda, oedd e lot well ar ôl ni. A hefyd, blwyddyn diwethaf, actually fan hyn, gathon ni gig bwncath gyda dadleoli yn supportio fe, a roedd hynna yn gig amazing. Oh my gosh. Fel, falle mae bach yn cliché, ond fi yn caru bwncath. Mae pawb yn caru bwncath. Ie, mae Nes i pawb gweld yn. bwncath fel 4 amser Mae blwyddyn bwncath diwethaf. invasion di bod. Oedd bwncath arfer bod yn fel masif yn y gogledd a neb yn gwybod amdano yn y de. Ie. Dros y blynyddoedd diwetha, maen nhw'n slowly dod lawr. A nawr maen nhw wedi cymryd drosodd Cymru, so... Ie. Ond, fi just yn joio gigs fel dadleoli hefyd. Mae ffrind fi'n mynd mas gyda un o'r members yn y band, felly fi wedi cael ei dragio bob man yn gwylio nhw. Ond maen nhw'n really dda. Fel am band o boes ifanc sydd jyst yn dechrau creu, a maen nhw wedi dod at ei gilydd a stuff. Fi'n really joio cerddoriaeth nhw fyd. Felly... Mae'n really dda. And beth oedd y moment cyntaf ti'n meddwl am ryddhau cerddoriaeth, Iestyn? Be, You know, i sort of fel, ryddhau like- cerddoriaeth dy hun? Yeah, achos ti'n fel like two sides of the coin. Yeah, wel, mae wedi bod yn really weird gyda fi'n rhyddhau. Fi wedi bod yn sgwennu music ers fi beth yn cofio. Oedd rhyddhau cerddoriaeth, o'n i'm yn gwybod bod e'n bosib nes i fi dechrau clywed stuff ar-lein a mynd, mae mwy o stuff Cymraeg ar-lein, a fi fel, okay. So nes i actually sefydlu label fy hunan, a unwaith i fi sefydlu hwnna, a ni fel, right, I'm on track nawr. Ond wedyn fi'n teimlo fel hefyd, mae'r broses, mae cymaint o amser a egni yn gofod cael ei roi mewn i, dim just gwennu'r gan i recordio nhw, cael nhw allan, a wedyn i'r gigs. Mae'r holl amser yna, a fi'n gweld yr holl falle bandi yma, ti ddim yn sylwi yn y foment pan ti o flan, fel yn watcho'r gigs neu whatever. A dyna beth fi wedi ffind o'n anodd i fod yn dig. Ond o'n i wastad moyn rhyddhau stuff, a just cael beth yma, so fi dal yn really wael am wneud yna ar hyn o bryd. So fi'n gobeithio nawr, allai ddechrau wneud mwy a mwy dros blynyddoedd nesaf, ond ie, mae wedi bod rhyw, allai 2-3 blynedd nawr, ers i fi ddechrau rhyddhau stuff yn ar y dig, fi'n gobeithio allai cico stuff mewn i gear nawr yn y blynyddoedd nesaf. Wel, ie, mae'r popeth wedi cael asotio na, so just neud e. Head on, plow on. So achos mae'n yr pennod gyntaf, ni angen siarad am y haf, pa wyliau neu gigs oedd highlight i chi'ch dau? Let me jump in here. Cyn dechrau, fi wedi clywed am sesiwn fawr Dolgellau ers blynyddoedd. Fi byth di mynd, Lenny nes i fynd am y tro gyntaf, oedd e'n anhygoel. A beth sy'n anhygoel amdano peth yw, mae'r rhan fwyaf peth am ddim. Felly, fel bod ti'n mynd talu mewn i'r prif gigs. Mae'n anhygoel, mae'n cymryd os oedd dre Dolgellau am y penwythnos. Sorry, fi'n absolutely just blown away. O'n i fel, what the hell? Ond nes i wedi clywed loads amdano fe, nes i byth mynd. So nes i mynd la Lenny, o'n i chwarae ar ryw lwyfan bach gyda cadog. A wedyn just cael gweld fel yr atmosffer yn y dre yn anhygoel. So, pob
pob un tafarn yn y pentre gyda music man trwy'r dydd, pretty much. Pobl o'ch canu a chwarae ar y stryd. Just like, oh my god, rhywbeth fi erioed wedi profio blaen. Ie, nes i gweld fel loads o fideos o'r un i fel, pam nes i ddim mynd. Ie, O'n i gen i just eisiau FOMO mynd. mawr Ie, yna. O'n i mor agos o na i prynu tickets, a wedyn nes i lawr i prynu tickets ar-lein, a o'n i wedi gwerthu mas o tickets literally awr cyn o fi wedi mynd lan i prynu. O'n i'n fuming, ond nes i dal mwynhau cymaint achos, oh my god. Ie, the tafarnau just yn edrych yn packed a popeth. Just... Mae'n edrych yn really nice. Ie, mae yn. Dwi'n cael ffordd i mynd, though. Na, ie. I can't actually get the dog a Mae fe'n bach o trek i fod yn dig. Beth amdano ti? Wel, yn anffodus nes i colli mas ar lot o wyliau fel y haf yma, achos nes i wneud bach o trefeili. O, bles di. So es i Slovenia a Croeso, fel mynd trwy Slovenia, fel Ljubljana, Lake Bled, lawr i Croeso. Gyda gwyliau mynd i e-ffilm. Ie. Amser. Wel, beth oedd yn really doniol, nes i cwrdd fel loads o bobl. Un fenyw nes i cwrdd oedd hi'n Americanwr. Newydd dod i fyw yn rhywle'n Lloegr, ond wedi bod yn dod i Cymru bach a stuff fel yna. A'r unig gair Cymraeg oedd hi'n gwybod oedd archfarchnad. So fi fel, mae David canu ti. Nes i mynd syth ar y ffôn, archfarchnad lan, oedd hi di joio, oedd hi fel, this is going on my playlist. Ti'n be, pan nes i weld, sorry, fi'n gwybod, o'n i'n is i gig lansio album Frizzly, yr album yna. Oh, yeah. Os album newydd gan nhw ar y ffordd mas, neu wedi cael... Na, dwi ddim cael... Mae'n ar y ffordd. Ie, mae'n ar y ffordd. Ond nes i watcho launch hwnna yn Clwb Ifor. Oh my god. Anhygoel. Ie. Fi jyst yn caru nhw. A fi'n meddwl fel, mae'n dangos faint mor dda mae cerddoriaeth Cymraeg yn dod. Fel pryd es i ffwrdd, o'n i teimlo fel bach o fel Patreon, o'n i fel, yn mynd i ffwrdd, o'n i fel, lle ti'n dod? Lloegr, a fi fel, na, Cymru. A fel, jyst yn sbilo bant y hanes. Listen to this. Ie, dywylliant. A popeth, o'n nhw fel, o'n i ddim gwybod yna. O'n i fel, wel, ie, dyma'r story a stuff. A o'n i'n dangos nhw cerddoriaeth, a o'n nhw fel, this is really good. Fel, I never knew there was Welsh music a Welsh culture a popeth fel yna. Fi fel, yn union, mic drop. Grandewch, gwyliwch, ni'n tyfu. A mae'n nid fi pob amser, ni ddim efo'r fel slot yn Eurovision. Dwi'n fel, glad y gan, a ni ddim efo'r slot yn ystod Eurovision. Neu, ond wedyn, i fod yn dig, mae'r Lloegr yn... Deyrnas Unedig yn neud yn Eurovision. Fi fanna fel, wel, ydyn ni really moyn? Na, achos... I don't know. Sa'n credu bod pobl yn gwerthfawrogi fe. Fi'n meddwl sydd lot o bobl yn gallu neud really dda, o Gymru yn gallu neud really dda ar Eurovision. Ond fel, dim bod fi'n massive follower o Eurovision o dy byd, ond Na fi, really. Sy'n ni fel, so Cymru'n gallu neud really dda. Fi'n credu ni gyda gymaint o talent anyway, mae'n dangos fel y llais. We don't need to compete, guys. Ni ddim angen mynd. Mae pawb yn dweud, lle bynnag fi'n mynd, fel os fi'n dechrau canu, fel, a fi ddim hyn yn dda yn canu. O'n i byth yn ennill y Steddfod, ond maen nhw fel, Welsh people can always sing. Ac o'n i fel, ni yn. So does ddim angen fel, you know, mynd rhywle, falle bydd nhw ddim yn gwerthfawrogi ni, neu falle bydd nhw fel, true. Ti'n gwybod fi'n meddwl, ni'n gallu... We don't need to prove ourselves. Ni gyda'r llais, ni gyda Tom Jones, and that's enough. Ni di dangos trwy fel sioe fel y llais. Tom Jones man on Eurovision for the next few years. And that's us sorted. That's it. Delilah. Yeah, beat that. Siarad am cyforiaeth gwych a gigs a stuff. Mae'r gym yn neud gig gyffraws, cheeky plug. Ydyn. Tisio sôn am hwnna fel ysgrifennydd cymdeithasol eleni? Ie, felly mae'r gym gyda gig yn dod i'r Bunkhouse yn Abertawe ar y 5 ar 20 o fis Fedi. Ni gyda dadleoli, dros dro, Dagrau Tân ac Artemis. Ie. Band newydd, wel, falle ddim newydd, ond... Newydd i fi. Newydd i fi. Nath nhw ennill rhywbeth yn Steddfod yr Urdd? Ie, fi'n siŵr, rhywbeth fel na. Ie, fi wedi clywed y enw, sa'i wedi gwrando cerddoriaeth. Ond fi'n really edrych ymlaen i gael clywed... Mae'n line-up really llawn. How many is that? 4 bands? 4 band, noson o hwyl, a falle peint ar ôl. Spoilt. Falle actually noswaith mas ar ôl ni, felly
os chi yn yr Fi siŵr ardal... bydd dros dro a dadleoli up for that as well. Dera lawr, ni'n gallu They're partio... invited too. Gyda dros dro a dadleoli. Yn enwedig os chi'n mynd i Prifysgol Abertawe, achos ni yn cael hwyl yn y gymgym. Mae'n llawer o hwyl. A fi in charge, felly anything goes. bach yn dancherus, ond... A mae'n fel, literally fel 10 quid or something? Ife? Yeah. Os ti yn y gymgym hefyd, Ond- mae yna cod. Yeah, mae'n cod discount sy'n neud e 8 quid. Felly, mae'n bargen, noson o hwyl, a bargen cerddoriaeth dda trwy nos hefyd. Ymuno ni yma yn Bunkhouse. Ie, fi'n edrych ymlaen. Yeah. That was the cheeky promo sorted. This video is sponsored by Gymgym Abertawe. Please, dera lawr. Ni angen Ni'n talu eich am y arian. gig. Popeth yn advert these days. Yeah, popeth yn advert. Ni wedi addor menteriaeth that we're going to have enough people to neud y I gig. dalu, i wneud e. So, this is our last ditch attempt. Mae mentoriaeth Abertawe wedi bod yn amazing. O, Gyda wedyn. gigs yn ddiweddar. Maen nhw wedi gwneud... Wel, bwncath blwyddyn diwethaf, gwyliau y blwyddyn cyn, fel y line-ups maen nhw'n dod gyda ni. Mae jyst o ffaint o fel gigs maen nhw'n rhoi mlaen hefyd. Ti tawe, maen nhw'n fan hyn, maen nhw'n teithio reit rownd yr ardal hefyd. Yeah. Rhoi Mae'n gymaint o gweithio gyfle. gyda- Royalty hefyd. Yeah. Fel, mae'n nuts. A fel, o'n i ddim yn cael hwn yn y ardal, fi'n gwybod fel mae hyn yn dinas y stuff, ond ni ddim yn cael hwn lawr yn Port Cawl, fel bod ti'n gallu mynd roed y coronel i gig a stuff. Faint o gigs Cymraeg wedi ffeindio yn Port Cawl? Os o gwbl. Ie, os o gwbl, dyna'r... Un cwestiwn. Sai wedi gweld lot. Fi'n credu falle rai fel unigolion sydd fel yn bysgio neu rhywbeth. Yeah, yn y tafarn o symud. Ond sai wedi gweld unrhyw beth mawr achos... Ie, mae lot o pobl yn Port Cawl yn... tai haf a dod mewn i o Lloegr y pethau, felly dydy e ddim yn ardal Cymreigaidd iawn. O ti ddim yn gyfrifol am hwnna gan tynnu pobl o dramor gyda music Cymraeg ti na? Wel na, gobeithio dim, ond... If it was that way, so nhw'n gyd yn all into it. Ie, bydd nhw'n gyd, bydd yna loads o gigs Cymraeg. Ond... Okay, anyway. Symud ymlaen. A Iestyn, ti wedi performio dros y haf? Question mark? Do, ni wedi kind of slow lawr ti'n bach. O'n i'n neud lot gyda ble am y 2 flynedd diwetha. Mae ble wedi bod yn really brysur. Fi'n meddwl nath ni kind of llosgyn un yn mas i radde. So ni wedi cymryd bach o break gyda ble ar hyn o bryd. Ond fi wedi pigo pethau nôl lan gyda stwff unigol fi a gyda cadog ers i ni ennill brwydr y bandiau gwerin blwyddyn diwethaf yn Stafod Ryrdd. So ni wedi bod non-stop ers yna really. So mae wedi bod yn really good gyda cadog. Nes i gweld ti'n mynd i Iwerddon? O'n i mas yn Iwerddon am bythefnos yn gweithio fel musician a fel mentor mas o'na. Nes i sgwennu can mas na actually gyda Paul McGee o'r Brodyr McGee lan yn Gogledd. So mae'r gan ar y ffordd allan. Is ti TG Logan? Do, draw i TG Logan gyda'r Wel, o'n i'n gyda'r Redd Llynedd a wedyn o'n i'n gweithio i TG Logan Lenny. Oh, really? Beth yw enw y gai? Mihal. Mihal ydi edal fyna. Mihal yw gair cyntaf y gan. Really? Oh my gosh! Mihal sydd o galw. Na, fi angen gwrando'r can. Ond ie, oedd e'n really ddiddorol mas yn Iwerddon. A o'n i'n dysgu bach o Wyddelig, a o'n i'n dysgu bach Cymraeg i nhw, ond hefyd cael gweld fel perthynas yr iaith a music yr ardal hefyd. Fel music Wyddelig, music Cymraeg, traddodiadau Cymraeg, traddodiadau Wyddelig, yr iaith Cymraeg a'r iaith Wyddelig. A fel ffeindio kind of y disconnect yna sydd. Falle mae Iwerddon yn kind of eitha known am music Cymraeg nhw. Dim music Cymraeg. Mae Iwerddon yn known am music Gwyddelig a fel dawnsio Gwyddelig, ond wedyn dyw Cymru falle ddim mor well known a hynna. I don't know, ma'n wedi bod yn really ddiddorol a sy'n ni'n probably gallu ramblo man amdano fe am ages, ond o'n i'n ffindio fe'n really ddiddorol a kind of ffindio sefyllfa'r iaith yn Iwerddon a gymharu gyda'r Gymraeg, fel mae'r Gymraeg falle'n mewn lle gwell ar hyn o bryd na'r Gwyddelig. So, I don't know, ond fi yn credu mae cerddoriaeth yn really bwerus hefyd o ran fel beth mae cerddoriaeth yn gallu neud rhywun. Like, fel mae cerddoriaeth Gymraeg yn mynd i, fi'n siŵr yn neud eitha lot dros yr iaith a dros hyrwyddo Cymru hefyd. Yn ymwedig o stwff gyda fel yma o hyd a fel y pildroed. So, mae hwnna wedi dod yn rath o thing mor bwerus. Fi'n credu fi'n gallu... Ti'n gallu hefyd gweld bach o fel debygrwydd hefyd rhwng y ddau. Fel, ni ddim yn really debyg, ond ti'n gallu gweld fel bod ni'n
cousins bron, fel cousin languages, a mae'n really neis i gweld fel traddodiadau ein gilydd, fel y beth sy'n debyg a beth sy'n ddim, fath o beth. Ond, achos beth o'r gwyl, a maen nhw'n neud fel the Celtic languages. Gylban Geltaidd. Probably. Lorion. Lorion. I see Lorion llynedd. Oedd yn dda? If you can... O, mae'r un o'r Steddfod, ddo. dyna'r, Ond llynedd oedd e ddim achos o'r Olympics yn Ffrainc newydd. So nath nhw gweithio fy ymlaen. So nes i fynd i hwnna a wedyn draw i Steddfod. Oh my god. Os chi'n cael gyda fynd, even on few days a wedyn mynd i Steddfod again ar ôl ni, mae'n anhygoel. Mae'n clas, ie. Achos dwi'n ffeindio Britonic yn really diddorol, achos mae'n really debyg i Gymraeg. Mae'n really debyg i Gymraeg, ie. Ydy, Ond fel, at the same time, I'm like, dwi ddim yn deall ti. I'm like, I feel like I should, ond dwi ddim. Ond, a dwi'n meddwl maen nhw wedi wneud song Britonic ar Eurovision. I sound like I really love Eurovision, ond dwi ddim, ond dwi'n cofio hwnna. But... Hefyd, gyda'r peth yma o hyd, nes i gweld fel fideo o'r TikTok, a oedd e fel yn TikTok yma'n dweud, fel oedd e'n neud challenge fel dweud gwlad sy'n dechrau gyda, a oedd wedi dod lan. Oedd e fel, not Wales, it's not a country, I don't care. A wedyn, oedd fel montage o fel y Cymru, fel, fel yma o hyd, fel ni yn y Steddfod popeth. Ar Michael Sheen clip. A wedyn, oedd e wedi actually... oedd e wedi commento wedyn, ffeindio'r fideo a commento fel, I've learnt my lesson, fel, fi'n gwybod mae Cymru yn wlad, a maen nhw'n proud, a maen nhw'n balch o. Ti'n gwybod beth arall yn ei ffino? Chi'n gweld y ferch ar TikTok sy'n fel yn gwrando'r gyddoriaeth Cymraeg? Yeah! Oh my gosh. I swear like her first song was like, Hey Mr. Earth, and I was like, yeah, eitha ddiddorol ffordd i dechrau. Pwy yw Mr. Earth? And then she was like, ooh, he's got a bit of a bop. And I was like, a mae'n actually, ti'n actually gallu gweld ti'n dechrau joio, a fel actually cael ei fel cymryd nôl gan faint mor dda mae rai o'r fel cneuon yn. Mae'n eitha hawdd kind of cwmpa mewn i bit o fel ni yn byd bach ni yng Nghymru. Like, does neb arall yn invited fath o beth. Dim invited ond fel, does neb arall yn dod mewn i clywed o'r stwff mas da ni a fel gweld beth sydd da ni. Ond fel, yn ar y deg, mae stwff yn dechrau lledu mas, mae pobl actually dechrau mynd. Mae'n actually teimlad fel weird weithiau, fel gallu mynd rhywle a mynd, fi'n dod o Cymru. Fel, o'n i'n siarad Cymraeg i brawd fi yn y hostel, ac oedd rhywun actually di gofyn fi fel, ti'n siarad Cymraeg? A fi fel, oh my gosh, ti'n gwybod? Fel, mae'n really nice nawr. Falle someday yn lle bod e'n mynd, where are you from? Wales. Gareth Bale. Yn lle hwnna bydd e'n, Elidir Glyn. Ie! Neu rhywbeth fel yna. Bydd yna mor ffynnu. Someday. Mae pawb ar draws y byd yn gwybod bwncath. Mae'n symud o'r gogs i de, so now, that's going to be the UK, the title of this podcast. Fel penod yma, the bwncath invasion. Yeah! Beth yw'r section nesaf fi? Just really siarad am beth ni'n siarad amdano yn barod. Os teimlad bod mwy a mwy o bobl ifanc yn dod mewn i'r sy'n Gymraeg, either fel actually grando neu yn ymuno a creu stwff. Beth ydych chi'n meddwl? Fi'n meddwl oedd e'n teimlo am gyfnod bod e jyst yn fel, bod e'n araf mynd i fod yn fel dynion canol oed, hen dynion, yn dechrau neu music. A fi'n teimlo fel dyna beth oedd e, bod e kind of yn dechrau marw mas am gyfnod, which don't kill me for saying it, ond fel, mae di newid ebyn hyn, lle fi'n teimlo fel bod hyder gyda pobl ifanc, a fel bod ysgolion yn neud mwy, a bod mwy o gyfleoedd i bobl ifanc. I glywed projectau as well. A wedyn mynd, mwyn yn cool, allai neu hwn gyda crew mates fi yn yr ysgol. A o fyna, ti'n cael cerddoriaeth mor dda. Fel, dadleoli o'n i sôn am gynnu, nath ble ddechrau'r un pryd a dadleoli yn ystod yr un prosiect nath menter Caerdydd trefnu. Heb hwnna, so dadleoli na ble wedi dechrau, siwr o fod. A Taran. Ie. Y bands yma sy'n gyd yn popol lan, maen nhw gyd i dod o fel projectau. A fel, y stwff mae fflach cymunedol ni mas yn y gorllewin gyda fel ail wneud, ail dachrau label, a mae fel bandiau ifanc newydd, a fel pobl ifanc. A fel, falle pobl sydd falle ddim yn cael y cyfle. Fel, falle sydd ddim necessarily gyda'r access i fel llefydd i berfformio, neu i labelu, neu i llefydd i recordio stwff. Mae'r cyfnod lle mae pawb jyst wedi dechrau gorfod mynd, fi eisiau bod yn musician, fi angen recordio stwff fy hun, neu whatever. Ond nawr mae'r actual cyfleoedd yn dechrau dod lan, lle mae
A nhw wedi gyda'r we hefyd. Oh, Ma'r yeah. we 'di bod yn yeah. rage Dros gwerus. Instagram a TikTok. Really, really da. That's all you need. A fel, mae'r music scene these days is not just playing, mae fe'n, ti'n gweld promoters i down ar-lein and all this stuff, mae'r holl fel music business side o kind of cael gigs and all this stuff, mae'n eitha tipyn i gymryd thing ohono fe, ond mae definitely mwy o gyfleoedd mas da nawr, especially gyda fel y we a fel... A ydych chi wedi gweld yr band sy'n yn ysgol gynradd? Maen nhw'n fel really bach a cute. Yn y Gorllewin? Coron Moron. Coron Moron. A maen nhw'n really bach. Miss. Oh, mae hwnna mor cute. Ond maen nhw'n really dda, but maen nhw'n fel literally fel 10 o something. Fi'n credu Sy'n mae fel insane. y scene yn mynd, fel sai yn y scene, ond mae'n edrych fel mae'n mynd lot mwy competitive. Falle fain bach yn annoying trio cael gigs, ond mae'n jyst yn dangos faint mwy o bobl sy'n actually dechrau creu cerddoriaeth yn y Gymraeg. A fi'n credu mae lot, hyn oed i fel dysgwyr wedi gweld fel, fi'n gallu siarad bach o Gymraeg, fel gau creu can. Oedd hwnna'n really neis i weld ar y llais, actually, cymaint o ddysgwyr oedd ar y raglen na. A fi'n gwybod oedd Abertawe wedi gwneud fel thing mas o wneud, bod nhw eisiau kind of cael camran o'r pobl arno fel dysgwyr. A o'n i'n meddwl, mae lot o bobl wedi gweud, hwn ddim yn da iawn neu whatever. Ond fi'n meddwl bod hwnna'n wych o beth. Fi'n meddwl mae'n wych. Unrhyw un sydd eisiau dysgu'r iaith, eisiau hyn oed creu celf yn y iaith. A just tynnu pobl mewn i kind of y byd a kind of sylwi. Fel, fi'n siŵr, lot o dysgwyr na, falle bod nhw ddim wedi clywed rhan fwy o'r cynnion, ond nhw wedi gofod perfformio ar y raglen. Ond fel, mae just hwnna yn y lle gyntaf, a fel, yr holl stwff sydd wedi mynd lan ar social media nawr, ers hwnna, fi'n meddwl wedi gwneud gwerthiau ni bron. A fi'n credu mae mor neis, achos i fi fel, mae rai cyneuon Cymraeg fel, maen nhw gyda rhyw fath o stori, neu maen nhw am rhywbeth penodol, fel maen ddim just fel, boy meets girl falls in love. Mae actually fel mae rai cyneuon Cymraeg, fel o'n i'n gwrando yn y carriage yn y blaen, Tecwyn y tractor bach coch yn dod ar. Oh my god, hwnna mewn nightclub yn gore. Neu fel remix o fe fel. O'n nhw'n chwarae fe ar ôl tafwyl un noson, a maen nhw'n tynnu'r music off ar y Tecwyn, beep beep, Tecwyn, a pawb yn ystafell yn mynd, beep beep. Yeah. Absolute best night in my life. Mae'r Gymgym angen take over club o something. Cant a We should cant. do that. Yeah. Ni angen fel rhyw fath o clwb ifor fan hyn, yn Abertawe. A cael Sally Mally droi lan and everything. Yeah. Club meet Sally Mally. Os ti'n DJ a eisiau helpo ni, reach out. Ond mae'n mor neis bod pobl yn gallu fel deall y cyneuon nawr, a hyd yn oed os maen nhw ddim yn siarad y iaith fel yn y gyfanrwydd, maen nhw'n gallu fel translate fe os maen nhw eisiau, a maen nhw'n deall beth mae amdano, ac yn gallu joio fel... Mae lot o bobl wedi dysgu Cymraeg trwy cerddoriaeth, ie. Especially Buncath a Gwyn Bowen Rhys o stwff. Beth sy'n da gyda Gwyn Bowen Rhys, mae'n droed lyrics gyd ar-lein. So mae pobl yn gallu literally just edrych mewn. A mae lot o bobl wedi dysgu Cymraeg just o'r fath yma beth sydd... Wel, dyna'r ffordd maen nhw'n fel cefnogi chi. They're like, fynd a gwrando ar cerddoriaeth a gwylio S4C. O ti'n ffeindio hwnna'n helpful, neu ddim really? Dwi'n ffeindio fe mwy helpful na fel actual lessons. Achos mae'n fel, like, basically, nes i casau Cymraeg cyn cwrs lefel A, because I was like, dydy e ddim yn helpful o gwbl, fel, it's like, here is talking about jobs, and here is talking about beach, and you're like, great, thank you. Ond fel, gyda cwrs lefel A, they're like, gwylio'r ffilm, siarad amdano fe, gwylio this, gwylio that, a fel, actually deall beth sy'n digwydd a fel a hanes hefyd. So I was like, nes i ffeindio hwnna really diddorol. So then, when I was like, oh, mae hwnna'n nice, nes i sylweddoli fel, mae'r TV yn good, a mae'r cerddoriaeth yn good. And then I was like, oh, a mae hwnna'n cysylltu â hyn, a mae hwnna'n cysylltu â hon. And fel, like, it's all into it, do you know what I mean? A fel, gyda achfachnad... Ond mae'n rhaid bod y pobl yn well. A gyda fel achfachnad, fel, os ti'n actually gwrando ar cerddoriaeth, fel, the lyrics, a be maen nhw'n siarad amdano, fel, I was like, pam hwnna wedi clicor mewn pen fi, I was like, mae'n neud sense. A gyda fel y chlais, I really love the chlais. Dim ond achos mae'n fel cynrychiolaeth really dda i ddysgwyr, achos mae Alicia sy'n byrniad yn dysgwyr, a mae llawer o bobl sy'n contestants yn dysgwyr hefyd. So I was like, mae hwnna'n really nice i gweld. And I've only heard good things fel y tîm y chlais gyda'r dysgwyr, a fel... Maen nhw'n siarad Gymraeg, obviously, cos S4C, ond fel, maen nhw'n really helpful gyda pawb yn neud yn siŵr maen nhw'n deall beth sy'n ymlaen a stuff fel na. So dwi'n meddwl maen really nice i gweld hwnna. A gweld y ffordd mae S4C yn mynd ymlaen, a gweld y ffordd mae dysgwyr yn dechrau fel
sylweddol mae'r byd Cymraeg yn mwy na just yn gwersi. Dwi'n meddwl yn enwedig gyda'r dysgu Cymraeg, maen nhw wedi newid y ffordd, maen nhw'n dysgu pobl i wneud yn siwr, maen nhw'n gweld popeth yn chleo. Yn cael mwy o fel teimlad o'r gymuned. Cos nes i wneud, what was it? Oedd fel gig yn ganol Gaerdydd mewn rhyw chle random, mewn fel literally TP, and I was like, beth yw hwnna? Oedd Tara Bandito yn neud acoustic set ar y gitar. TP yn Gaerdydd? What's it? Paradise Gardens yn Canton. Oh, class. A mae'n just fel... Dyna fe TP? Mae'n TP in a back garden. Oh, right, okay. Dim yn yr actual venue, mae'n TP in a back garden. Okay. I'm telling you. I'll show you a picture after this. Mae'n TP, I promise. A nes i gweld Tara Bandito yn neud acoustic set ar y gitar, heavily pregnant. Legend. Dwi wedi cael y babi nawr. Mae hi'n agos if she's not. Os mae ddim, mae'n siŵr i'n mynd i pop o gymryd. She'll be moving into pop. Efallai, ond yr wythnos arall, mae hi wedi gwneud gig yn ystod y criced. And she was still heavily pregnant, so... Sut mae hi'n neud hwnna, I don't know. Sa'n siŵr, oeddwn ni wedi gweld rhywbeth fel gig olaf cyn... Dwi'n meddwl oedd hwnna'r gig olaf, but only because, like, mae'n yr diwedd haf, fel. She naturally ran out of gigs i wneud. Wel, mae'n sofn tyweli dros y cyfnod maes. Gobeithio bydd ni'n ffeindio mas gyn fy hir. Fynd i check ar Instagram ASAP ar ôl hwn. Sydd ar ôl hwn. Nes i'n nghofio pwynt fi nawr, ond gwell i'r babi ddim bod yn cold rhyl neu rhywbeth. Ond nes i gweld gig gyda hi, and it was a dysgu Cymraeg gig, and so basically everyone made sure that everyone could understand everything, and roedd yn meddwl oedd really cute, and it was all subsidised, and it was all really cute. Mae jyst yn dangos sut mae cerddoriaeth yn gallu dod â mwy o pobl i'w iaith hefyd, a mae ddim just fel, gwrandwch, ewch i'r can hyn, fel yn dod mynd i gwaith yn y bore. Mae fel rhywbeth fwy tu ôl i bobeth, a mae'n just mor neis. Y rhan olaf yw'r hoff can ar hyn o bryd, so beth ydy dy hoff can ATM? Ti'n be, nath brawd fi dangos gan mae fi'n y car the other day. Leo gan Dafydd Owain. Fi'n credu mae dyna beth yw enw. Oh my god, anhygoel. A fi'n really hoffi stwff Guy Toms ar y foment hefyd. Ond fel just, all kinds of stuff. I don't know, mae'n dibynnu ar mood fi, I guess. Ond sy'n ni'n gweud falle y ddau artist na'n benodol. Mae'n galed i fi fel, pob tro fi'n mynd mewn i'r car, fi'n creu cyw. A wastad ar top y cyw. Be, gan o ceir tu ôl ti neu? Dyna beth arall fi'n creu yn gyrru. Ond cyw cerddoriaeth nawr, mae wastad gyda hen o'n yr Anglesey. Nice. Just achos fi jyst yn ffeindio cerddoriaeth, fel fi wastad yn stico can at pob digwyddiad. Felly mae hwnna just fel yn hafaidd a fel, o'n i arfer chwarae pryd o'n i'n gyrru lawr i, pa traeth o'n i arfer mynd i, fel y gym arfer mynd i, Caswell Bay. That's it. A pob tro oedd hynna yn yr Anglesey ar yn y car, ond hefyd fi wedi bod yn joio aderyn bach gan Bungath. Just another Bungath mentions. Ond fi just yn caru gan, a wedyn... Bungath gonna have to start paying. Maen nhw ddim just yn cymryd os o Cymru, maen nhw'n cymryd os o vocab ni hefyd. A fy ymenydd, Bungath. Ond un olaf yw'r goleuadau Llundain. Fi just yn caru, just roi ar. A fel, anwybyddwch, goleuadau. Fi moyn mwy o Daniel Lewis a Mr Pink. Fi'n gobeithio nhw'n ddechrau... Cant y cant, maen nhw just yn really dda. Ond hefyd, gai just rhoi shout-out i Buddig. Neud e. Ma just fel, ma Buddig a'r band wedi llwyddo i wneud yn y cyfnod really byr y diwetha gyda Ows Gwynedd a, wel, a pa bynnag maen nhw'n gweithio gyda. Ma'n gwbl nuts. Wel, fi di... A maen nhw mor... Maen nhw literally'n cymryd dros y Cymru ar hyn o bryd. Literally. Mae gen i stori really doniol am Buddig hefyd yw... So, ei chan disgyn. Mae'n eitha fel, relax yn ystod. So, ni wedi dod mewn i'r habit, fel unrhyw amser ni wedi cael noson falle wallgo mas yn Abertawe, ni mas ar Wine Street yn dod nôl, a yn enwedig os mae un o'r merched yn mynd sick, ni'n jyst yn rhoi ar, mae jyst yn calm ni gyd lawr, ni gyd fyna,
a jyst yn gwrando i fel, fedra i ddim disgyn. A ni jyst yn eistedd fyna fel, ni'n well. Fel, fi jyst yn caru e. Ie, fi jyst yn caru byddeg. Byddeg ti angen dod lawr i Abertawe cyn bod hir, please. Please and thank you. Please. Will help. Beth yw can fi ar hyn o bryd? Canaf gan Sarah Davies. Oh. Bit of a jazzy vibe, do you know what I mean? Ie, o'n i'n caru can hi ar y llais fyd. Fi'n joio lot o'r gyneuon off yr album newydd sydd gyda Sarah. Oh yeah, I just put on the entire album. Oh my god. A gwrando fel in chronological order. Stunning. So, mae hwn yn chleda i adael pethau heddi. Diolch i'r ddau ohonoch am ymuno'r bennod gyntaf. Diolch am cael fi, wedi mwynhau. Os ydych chi eisiau gwrando ar y pod, mae ar gael ar Amazon, Apple, Spotify ac YouTube. A gallwch chi weld clips, pethau tu ôl eich len a lot mwy trwy ddilyn ni ar Instagram a TikTok, please. Tan tro nesa. Tara! Hwyl.